Sizleri Sapanca'da özel bir tesise getirdik. Tüm fotoğraf ve video çekimleri Yukarıdan Bak ekibi tarafından yapılmış ve Yukarıdan Bak misafirlerinin standartlarına uygun çift kişilik yatak odası ve salonda açılabilir koltuk ile ailelerin, arkadaş gruplarının rahatça tatil yapacağı SP166 Sakarya Sapanca Uzunkum'da Sapanca Gölü'ne bir, Sapanca merkeze 3,5 kilometrede yer almaktadır. Bu huzurlu bungalovda izole, geniş, bakımlı şık bahçe, bahçede her daim sıcak olan ısıtmalı havuz, sıcak havuz başında loca ve barbekü ile size huzurlu bir ortamda göle ve merkeze yakın, kalabalıktan uzak bir konumda keyif sunuyor. Evin içinde geniş, ferah ve modern tasarım, ilk girişte yaşam alanı, büyük oturma grubu, geniş ekran, smart TV, donanımlı tüm araç gereçlerinin olduğu mutfak, şömine, banyo, üst katta yatak odası ile size Sapanca'da kendinizi özel hissedeceğiniz bir ortamda kaliteli ve şık bir bungalovda keyifle tatil imkanı sunuyor. Kahvaltı da sunan SP166'nın detaylı bilgilerine, fotoğraflarına aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Bilgi ve rezervasyon için 0850 242 4040 arayabilir. Yukarıdanbak.com üzerinden online kredi kartınıza vade farksız taksitlendirme ile rezervasyonunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Şimdiden herkese keyifli tatiller dileriz.